kan radyo DCGB. Ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang, Martes po ngunyan, petsa 8 sa bulang kan Oktubre 2024. Inang bareta alas 12 asin kami ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Enot sa headlines sa itong darakulang mga bareta sa lado lokal, DTI Albay padagos ang pag-akseptarin entries na mapartisipar sa Consumerism Challenge Quiz B 2024 sa masunod na simana. Daraga Municipal Engineering Office Sorosimana ang pigigibong maintenance kan mga tinampo harani sa Riles kan tren. Agom ni Daraga Mayor Awin Baldo na si Mrs. Romela Baldo nagsunod naman in Certificate of Candidacy pagka-alkalde kan munisipyo kasubagong aga. Grupo ni incumbent ABC President Board Member Hisham Ismail nagsumitir na nin COC sa Comelec Legazpi. Sa lado nasyonal, nagkapir ang Pilipino pigbabalo na mag-operate nin sa diring scam hub sigon sa PAOK. PNP igwanang Vehicle of Interest sa kaso nin panggagadan kay Bulacan Liga ng mga Barangay President asin ex-officio board member Ramelito Capistrano. Department of Agriculture target na idalion ang pagkondukta nin pagbakuna kontra sa ASF. 192 na mga foreign nationals na imbuelto sa illegal na aktibidad inaresto kan mga tauhan kan Bureau of Immigration. Sa ibang nasyon, 10 katawo lugadan matapos tamaan ng Haifa, Israel kan rockets na pinalayog kan Hezbollah. Baretang Sports, dating PBA Commissioner Noli Yala asin Converge Assistant Coach Chris Chu saludo kay Junmar Fajardo. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Sinihan sa detalles ka mga bareta sa lado lokal. Padagos ang pag-akseptar kan Department of Trade and Industry Albay na mag-entry sa magpartisipar sa o kaya entries na mapartisipar sa Consumerism Challenge Quiz B 2024 October 16, 2024 sa Legazpi City. Ini ang inanunsyo kan DTI Albay kung saan ang aplikasyon sagod na sana alas 4:30 ng hapon sa October 10, 2024. Sigon saan siya ang estudyante sa junior high school hali sa pribado asin pampublikong eskwelahan sa probinsya ang pwedeng magpartisipar digdi. Para sa provincial winners, ang first place makakaresibinin 8,000 pesos as in certificate, 5,000 pesos man sa second place as in 3,000 pesos sa third place. Para sa mga regional qualifiers, 15,000 pesos at may uli kan makakako aning kampyonato, 10,000 pesos sa first runner-up, 7,000 pesos sa second runner-up, mientras na ang grupo na dahil manggagana asin makakaresibi man nin 3,000 pesos na consolation prize. Ang contest proper gigibuhon sa October 16, 2024 sa 4th floor LCC Event Center, Legazpi City. Ini man ang saro sa mga nakalinyadang aktibidad sa pagselebrar kan Consumer Month 2024 ngunyan na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kadagdag na baretang lokal dumangita sa linya ni Joshua James Bino. Joshua, please come in. Yes, good afternoon, Sir Mar. Good afternoon, Jasmine. Formalmente nang nakasumitir kan sa iyang Certificate of Candidacy. Tingon niyan Mayor Junji Hausian bilang Vice Mayor sigdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Solo ining nag-file sa mismong oras na ini. Kaurahin ta,
si Mayor Halsan. Mayor, sa pag-file po nito Gary bilang Vice Mayor, ano po ang nagbusol, ano po ang rason para mag-file Gary sa sharing po na posisyon? Kaya na po sa inyo amin. Ay baga nag-file girare kita ngayon bilang vice alkalde sa minauta po natapusin pa ang katuyang torno bilang vice alkalde. Ini po kung sakali ang naging pangtulo at yung hudyang kong torno para vice alkalde po. Ang nahiling po na maglalaban for Mayor, Mrs. Romela Baldo and former Mayor Victor Parete. Ano po ang nahiling mong kumbaga, paano ka po makipag-partner sa inda pag-abot ka na 2025 ka po mangga naman na Vice Mayor? Kung si Sema Manggana baga sa inda, parehas ko naman ining si Ma'am Romela, nakasabay ko naman po iningon niya na 22 hanggang 2024 bilang executive assistant po siya ni Mayor Awin. So may mga times na po na nagkatrabaho kami. Same man po kan panahon po ni ex-Mayor Perete, dati po ako man si vice niya. So nakatrabaho ko naman po yun. So feeling ko po wala ako magiging problema sa kung na makatrabaho masisisay po sa inda. Ano po ang may totoo po nitong serbisyo sa mga Daragueños kung nga po manggana pa for your third term? Ay, di baga, simple man sana. So, pirmi kong pangako na makaskasang pag may kaipuan po kamo dyan sa Sangguniang Bayan, sigurado ta na makakaskas po itong maaksyonan, makaskas po nindong marireceive, takadaklan po dyan mga dokumento man sana. So, kaskasun ta po yan. So, mga request ko kang barangay, mga ordinansa ta po, sigurado ta pong tama asing epektibo itong mga ipinapasakbo ng ordinansa. Na lang po, tabi Mayor, tayo ka po, nagtutukan mo niyan as full-pledged Mayor na kan Daraga. Kumusta po ang sitwasyon kan munisipyo? Ang padalagan mo, tabi Mayor? Sabi nga ni business as usual, okay man po. Wala man po masyado kitang pigbago. Sa ngayon, okay man po ang satuyang padalagan. Siguro may mga implementar kitang deep na pagbabago. Pero so far, okay man po kita. So, wala man po kita marigig babagon. Nasa tabi pala, may nabanggit siya kaya tabi Mayor na may hiro na Daraga Water District Buda Prime Water para masolusyonan ang tubig dito sa Daraga. Ano na po? So update nag-replace na po kay mga pipeline. Actually nag-groundbreaking namin 2 to 3 weeks ago ata ito. So diyan sa Paktin Busay. Mabago po sila ng main pipe alip po duman sa Busay hanggang digdi po sa Banyag. So mga 2 kilometers po yan na mabalyuan sa pipe sa mga luma na po, dakul na pong leakage. Kaya dahil na po nakakaabot digdi sa sentrong barangay ang tubig. So mas magayon po ini pag nabaguan, sigurado po kita na makakaabot na po sa sentro ang tubig. Thank you. Thank you, Mayor. Alright, tabi News Direct Mark and Jasmine, si Mayor Junji Hausyan kan sayang pag-file bilang Vice Mayor sa masunod na perilian. Joshua Bina with Boy, DCGB. Kadagdag niya itong baretang lokal. Surusimana na ang pigigibong maintenance kan Daraga Municipal Engineering Office sa mga tinampo harane sa Riles Kantren sa munisipyo. Ini ang pahayag ni Engineer Fiel Montaliana, pamayo ka nasabing opisina matapos ang mga reklamo kan publiko asin mga motorista dahil sa hararom na ang mga ini na peligrosong marhay sa mga nag-aaragi. Sinabi ni Montaliana, nakatuyuhan ka ining mailikay ang gabos sa aksidente kun kaya maigot ang sa indang monitoring sa mga sitwasyon kan tinampo sa mga pigaagihan kan tren para maibitaran na may magadan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Formal nang nakapag-file ng Certificate of Candidacy si Romela Apuli Baldo, ang agom ni Daraga Mayor Alwin Baldo, bilang aspirante pagka-alkalde kan munisipyo. Kaibanan niya sa opisina kan Commissioner Elections Daraga ang sayang bayaw na si Kamalig Mayor Kaloy Baldo at sa indang ina na si Mrs. Gloria Baldo. Sa pagipag-uron kan DCGB News kay Baldo, sinabi kanina ang dalagan niya bilang alkalde kan Banuan ang pagsimbag sa pangapudan ka mga Daragenyo na maipagpadagos ang mga programa kan sa iyang agom na sangunya nakakulong dahilan sa kasong murder dahil sa pigsasabing nasa likod kang pagdadaan kay AKB Party List Congressman Rodel Batucabe asin sa police escort kani kan Disyembre 2018. Sinabi ni Baldo na siya nasa irarom kan lakas sa CMD mantangan sa iyang magiging vice-alkalde iyo si Daraga Acting Mayor Junji Hausyan asin para man sa konsehal Sinda Cesar Mansos, Wawa Sorsogon,
Attorney Joey Marciliana, Attorney Carlos Bailon, Stephen Bichara, Narsing Monreal, Julius Duran, asin Bobby Magalona. Nakapagsumitir na nin Certificate of Candidacy o COC si incumbent ABC Albay Federation President Board Member Hisham Ismail bilang aspirante sa pagkaalkalde kan Legazpi City. Makalihis na gibuhon ang sarong banal na misa sa St. Rafael Parish sa Legazpi City. Kaibahan ni Ismail ang sa iyang magiging running mate asin BC Alkalde, incumbent City Councilor Luis Gutierrez, mantang an para konsehal kan syudad sinda incumbent City Councilor Ismael Buban, Konsehal Sunshine Imperial, Konsehal JP Lee, Konsehal Butch Lucila, Acting Vice Mayor Lo Beltran, as magin sinda Carlton Lahara Luis Gutierrez Fariñas, Gabriel Alexis C. asin si Ralph Andes. Sa iba pa niyatong baretang lokal, si Giselle Salceda na ang madalagan na pagkaalkalde sa Pulangi Albay, imbes na si Albay Board Member Jessup Salceda. Ini ko niyan ang pinagkumpirmar sa DCGB News ni Board Member Jessup kung saan siya iyang pigpaliwanag na kasubanggi kan mabilog niya ang nasabing desisyon sa pagipag-uron man kan sa iyang aki na itaw na sa iya ang pagkaalkalde sa munisipyo. Naimpurmara naman niya ang sa iyang tugang na si Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa siring na bagay. Sinabi ni BM Jessup na daiman siya ng plano na magdalagan sa anuman na posisyon sa pagsasabing halawig ng panahon siyang nagserbi poon kan pagiging SK Federation President, naging kapitan, Vice Mayor, Provincial Administrator asin natapos niya ang tulong termino bilang board member. Sa ibong kaini, siniguro niya na mantenido ang sa iyang suporta asin padago siyang matabang sa mga Pulanggenyos maski wala siya ninpugol na posisyon. Nakapagsuunad na kan sa iyang sertipiko de kandidatura si Christopher Co bilang aspirante sa kongresista sa Segundo Distrito kan Albay. Sa iyang mensahe, sinabi ni Co na tatawan niya nin prioridad ang mga proyekto pang infrastruktura, modernisasyon kan mga gamit kan mga parauma, problema sa tubig asin kuryente. Kasabay kaini nakapag-file naman sinda incumbent Legazpi City Councilor E.G. Ohano, Konsehal Glenn Casulla asin Attorney Melissa Abadeza Armedilla bilang board member kan Segundo Distrito kan Albay. Kasubagong aga naman kan ipig sumitir ni incumbent Ako Bicol Party List Representative Attorney Raul Angelo Bungalon an sa iyang COC bilang aspirante na kongresista sa Primer Distrito kan Albay. Kaibahan sinda Raul Roy Borehon, Tabaco City Councilor Carol Zigaso, as in Tabaco City Councilor Nol Bragais, aspirante bilang board member kan 1st District. Sa pahayag ni Kong Bungalon, sinabi niya na dakulang bentahe na siya an aki pa sa pagsasabing bakong leadership an sa iyang maiupresir sa iyang nasasakupan kasabay pa an innovative, practical as in realistic solution sa mga problema. Suminakat sa 178 kaso ng pertussis ang narehistro sa Bicol Region pon kanenero 1 sa Oktubre 5, 2024. Ini ang pertussis bulletin pigpaluan sa Department of Health Center for Health Development kung sa 128 kaso ang konsideradong clinical case asin 50 man ang laboratory confirmed mantang tulo ang nagadan. Pinakalangkaw ang numero kan mga tinamaan in helang na nasa probinsya kan Albay na uminabot sa 95 kaso, 39 kaso sa Sorsogon, 37 sa Camarines Sur, 4 sa Camarines Norte, 3 sa Masbate, asi wala ning kaso ang Catanduanes. Ipinagirumdum kan DOH Bicol CHD ang pertussis, whooping cough, ang nakakaulakit asin nakakagadan lalo na sa mga umboy kung kaya magkakatabang nin maray, ang natablang pagkonsulta sa mga doktor in kaso man may namate na sintomas arog kan sipon, abo asin kalintura sa laog din saro sa good duwang simana.
Pig-inganyar kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory ang mga Bicolano na suportaran asin magdonar nin dugo sa nakalinyadang mobile blood donation ngunya na semana sa manlain-lain na parte kan rehiyon. Sa schedule na ipinaluwas kan BSL, SNRL, ngunya na aldaw nagpapadagos ang aktibidad sa Rural Health Unit kan Malinaw Albay. Oktubre 10 sa Barangay Pandan kan Daraga, RHU Pilar sa Sorsogon asin RHU Karamuan Catanduanes. Oktubre 11 naman sa RHU Tiwi sa Albay, RHU Castilla Sorsogon, Barangay Cambulaga sa Sorsogon City, RHU Pulangi asin Barangay San Roque Legazpi City. Oktubre 12 naman sa RHU Santo Domingo asin Barangay Igang, Bakakay Albay. Sigun sa BSL, SNRL, ang aktibidad may katuyuhan na masimbagan asin masiguro ang supisyenteng numero ng dugo sa rehiyon. Para sa mga interesadong magdonar, pwedeng makipagkomunikar kay Miss Nicole Anbejo, ang sa indang Donor Recruitment Officer. Mga tugang, primerong parte po yan kasi yung Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kani. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Takot sa multo o sa jowa? Ilabas! Mag-beer call ka na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhin walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKB ako Bicol
Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang, itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Sa pagpapadagos kang Bareta, alas 12 naman kita sa Bareta sa lado nasyonal. Nadiskubre kang Presidential Anti-Organized Crime Commission na may nagkapir ang grupo ni mga Pilipino na pigbabalo na mag-operate nin sa diring scam hub sa nasyon. Hindi matapos ang sunod-sunod na operasyon kang gobyerno kontra sa mga illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sigung kay PAOK spokesperson Dr. Winston Casio na may nagkapir sindang nadiskubre na nagbabalo na magpadalaga ng indigenous scam farm. Ini dahilan naman sa dakulang kwarta na nakukuha sa siring na klase ng illegal na operasyon. Sinakyadaman kan mga nakalis na bulan ang nagapirang online frauds as in online scam networks na pigpapadalagan mismo ka mga Pilipino. Katakod kay ni siniguro kang POACC o PAOK nasa indang pigpapadagos ang gabos nasa indang operasyon kontra sa gabos na klase man ng scam hub sa Pilipinas. Nagluluwas sa investigasyon kan Philippine National Police o PNP na sinurveillance si Bulacan Liga Barangay President asin ex-officio board member Ramilito Capistrano sagud sa initambangan kanakaaging aldaw kanda ipamidbid na mga suspect. Sigon kay Philippine National Police Public Information Office o PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo na igwa ng magayon na lead na pigsusundan ang PNP. Kinumpirmar man ni Fajardo na igwa ng vehicle of interest ang pulisya asin padagos ang pagkondukta ninda nin investigasyon para maaraman ang tagsadiri kaini. Sa ngunyan, nagkoordinar na sinda sa Land Transportation Office para sa kadagdagan na detalya nin lunadan. Base sa CCTV footage na nakalap kan pulisya, pigtiktika na si Capistrano kan mga suspect hali sa Kapitolyo asin sinundan kan duwang suspect sagud Malolos, Bulacan kung sain ini pinagbabadil sagud sa Magadan. Gabus man na anggulo iyo an pigsisirip kan PNP. Kaibahan an pagiging board member kaini, personal grudge o kaya naman may kinaaraman sa iyang negosyo.
Target ko niyang kan Department of Agriculture o DA na hidelion asin maparikas ang pagkonduktanin bakuna kontra sa African Swine Fever o ASF. Ginibukanahin siya ang payag kasunod kan datos na nag-itaas ang antibodies ka mga orig na nainot ng binakunahan kontra sa nasabing helang sa Lobo, Batangas. Pigadala namang kanahin siya ang apelasyon ka mga paraurig asin swine industry sa pagkakaigo ng Emergency Use Authorization kan ASF vaccine. Sa sarong pahayag, sinabi ni DA Assistant Secretary for Swine and Poultry Constante Palabrica na nagkapadagot sa indang vaccination effort. Sa katunayan, nabakunahan naman ang nagapirang urig kan weekend sa Lipa, Batangas asin base sa datos kan DA, maabot sa 1,000 na urig ang nabakunahan na kontra ASF bilang parte kan trial. Pigkukonsiderar man kan sendang ahensya ang pagbabago sa estratehiya para maparikas ang proseso nin pagbabakuna. Inaresto kan mga tauhan kan Bureau of Immigration ang maabot sa 192 na foreign nationals na pigsasabing imbuelto sa illegal na online scam asin iba pang pagsuhay sa immigration law. Resulta ini kan pigigibong major joint operation na may kamawota na makurtar ang mga illegal na aktibidad sa nasyon na nambibiktima ni inosenteng individual. Nag-ugat na operasyon matapos ang naresibi nindang report. May kinaaraman sa unauthorized employment asin illegal activities. Kan pigsasabing mga foreign nationals digdi sa nasyon, partikular sa sarong building sa Sen Gil Puyat Avenue Extension, asin Makapagal Boulevard sa Pasay City. Katuwang kan BI sa nasabing operasyon, ang National Bureau of Investigation, Presidential Anti-Organized Crime Commission, Department of Justice Interagency Council Against Trafficking asin Trafficking Securities and Exchange Commission. Kaibahan sa mga naaresto, iyo ang mga Chinese, Vietnamese isin iba pang nationalities. Ang mga individual na ini, naaktuhan na nagigibon nin unauthorized employment, asin illegal operations, na iyo ang malinaw na pagsuhay sa Philippine Immigration Act. Sa iba pang baretang nasyonal, nakatalaan na magluwas ang Philippine Ports Authority o PPA nin bagong polisiya sa pagpaparikas kang proseso asin maiwasan kan mga importers na gamiton ang ports bilang storage. Sinabi ni PPA General Manager Jason Tiago na nagkoordinar na sinda sa Bureau of Customs o BOC para masiguro na ang mga importers dahil na atraso ang pagsumitir kan sa ng importation entries. Paglilinaw niya na nasabing mga pantalan, siraram kan sa indang administrasyon iyo anday ginibo para maging storage areas ka mga importers asin iba pang mga users dahil inipigibo para maghiro ang mga kargamento. Naobserbaran man kan opisyal na may nagkapirang importers ang naghalat panin magkapirang bulan para magsumitin ng import entries sa cargo maski ang mga produkto na ibaba na sa pantalan. Tinapos na kan Philippine Air Force o PAF asin Japan Air Self-Defense Force o JASDF anman iba-ibang joint military exercises sa humanitarian assistance asin disaster response sa Doshin Bayanihan 2024 sa Mactan, Cebu. An apat na aldaw na bilateral exercise ginibo sa Brigadier General Benito N. Ibuen Air Base asin nakatutok sa aerial drop operations asin rescue missions. Kaibahan man sa Doshin Bayanihan exercise, unload off-load trainings para mapakarhay ang logistical coordination sa panahon kan emergency operations. Parehong ipinahayag man kan PAF asin JASDF ang sa indang pangako sa padagos na kooperasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, tinamaan ng pinalayog na rockets ka militanteng Hezbollah ani katulong pinakadakulang syudad kan Israel na Haifa na ikinalugad din 10 katawo sa bispiras kan ikasarong taon na anibersaryo kan invasion kan sedang kaalyadong Hamas sa Israel. Sigon sa Hezbollah, target ninda ang military base south kan Haifa
o Haifa kan magkasunod na Fadi-1 missiles. Asin base sa report, duwang rockets ang tuminama sa Haifa Mediterranean coast kan Israel. Asin 5 iba pa ang tuminama sa Tiberias na 65 kilometers ang distansya. Inireport man kan lokal na pulis na nagkapirang mga edipisyo asin propiedades anada nyaran. Asin may nagkapirang reports man in minor injuries kung saan ang nagkapira iyo ang dinara sa raning ospital. Sarado man kan Israeli military, inireport kini na tinamaan kan sendang fighter jets ang target sa intelligence headquarters kan Hezbollah sa Beirut kay banana ang intelligence gathering means command centers asin kadagdagan na infrastructure sites. Sa nakaaging mga oras man, tinamaan kan airstrikes kan Israel ang weapon storage facilities kan Hezbollah sa Beirut. Siring man ang Hezbollah target sa southern Lebanon asin Bekaa area. Baretang Sports, nakakuanin respeto si Junmar Fajardo gikan kina former PBA Commissioner Noli Yala as in Converge Assistant Coach Charles Chu matapos ang mamaw na performance niya sa Do or Die Game 5 kan quarterfinals match kan San Miguel Beermen as in 5Rexers. Nakumpleto kan Beermen ang semifinals cast kan 2024 PBA Governors Cup sa Inyares Center sa Antipolo kan manggana sa Converge sa score na 109-105. Pinanginotan kan 8-time most valuable player na SMB pasiring sa victory sa kinamadang 40 puntos, 24 na rebounds, 4 na assist asin steal. Kaibahan sa napabilib sa Kraken sina Yala asin Chu. Sinabi ni Chu na ipinahiling sana ni Fajardo kung nata siya sa goat. Sinabi man ni Yala na the Kraken is a beast, what a game. Sa tuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, ND ang imbensyon sa Estados Unidos na dinisenyo para mabawasan ang mga heat-related injuries as nagagadan ang ND magamit bilang epektibong personal protective equipment o PPE na nagtataonin protection bilang mga vests asin helmets asin kayang magtao ng mga bagong estratehiya para maibitaran ang heat stress. Kompleto ninin 100 sensors na kayang makasukol ng temperatura, sweat rate asin iba pang cycle of kaya physiological parameters. Sa ngunya ang pigagamit ining sa researchers sa Arizona State University asin iba pang universidad sa bilog na Kinaban. Sarong babae sa Italy na andila an mas dakula pa sa bola kan ping-pong ang nakakuanin world record. Sigun sa records keeping organization sa Guinness World Records na si Ambra Colina ang pinakabagong world record holder kan titulong largest tongue circumference female. Ini ang dahil sa iyang dila na may sukol na 13.83 centimeters o 5.44 inches. Ang circumference kan dila ni Ambra ang mas dakula sa sukol kan sarong ping-pong ball. Para makumpirmar ang sukol kan dila ni Ambra, sarong doktor ang tulong bisis nang nagsukol digdi. Sigun kay Ambra, sarong onra para sa iya na makasabay sa Guinness Book of World Records. Dahil aki pa sana siya, paborito na niya itong basahon, asin hilingon ang mga litrato kan mga tawong nakapagrehistro nin manlain-lain na world records. Flashback. Oktubre 8 kan taon 1897 o 1897 kan pinunan na isurat ni Emilio Jacinto ang A la Patria o To the Fatherland. Sinabi ni Jacinto na sa iyang sinurat inspirado kan patriotic piece ni Mi Ultimo Adios o ang My Last Farewell na pigsurat man ni Dr. Rizal bago siya magadaan sa Bagong Bayan. Sikong kay Jacinto, obeto kan sa iyang isinurat na maipaaram sa mga Pilipino ang pang-aabuso ka mga mananakop na Kastila, mantang nakakapag-injar man ini nin mga kadakol na Pilipino na magsabay sa revolusyon para makuha ang katalingkasan kan Pilipinas. Mga tugang, yan na po ang kabilugan kan alas 12 mga bareta at tuloy sa kinalap sa DCGB News Bay. Sa pakarang kastuing nakatuwang sa pagsurat kang bareta Angel Mustasa, siring man nyaon sa newsroom si MJ Jaresco. Lado Technical,
Chief Ramir Tanay, yaman sa DCGB Social Media Department, so yapong IT, Jerome Nico Martinez. Sa pangarang kambilog na tropa ka Mega Force Patrol, hello kay Congressman Attorney Jill Bungalon, nakaantabay, si Dr. Romel Negrete, MDRRMO kang Kamalig, man si Bing Ben Bores, good afternoon, at saka si Erning Mular Hakob. Sa mga nagantabay po sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, sa DCGB Live app sa internet radio, and siyempre sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang